Songon i do di hamu angka amangboru nami, angka lae, angka iboto nami saluhutna, mori manang di angka bere nami. Dison angka amangboru, ro do hami angka tulang. I ma di naung parjolo marujung iboto nami Ompu Simon Purba. Angka amangboru, angka bere, ndang tarbaen so dokdok rohamuna. Ndang tarbaen so dokdok rohanta saluhutna. I ma di naung saur matua ni on iboto nami on. Toho do nian angka amangboru, molo itongkon nunga tung siganjang umur be. Alai nang pe naung ganjang umurna, ba tong be i, ingkon tong do dokdok rohanta. Lumobi manang di hamu ianakhon ni on iboto nami. Di sela ni angka amangboru, dison ma hami tong manosoi roha dohot pingkiranmuna. Asa anggiat antong tu tingki na naeng ro di na laho pataruhon ni on ibotongkon, hita annon tu inganan parsatongkinan i, asa sisada tahi, sisada oloan hamu tu tingki na naeng ro laho pasahathon ni on ibotongkon. Suang songon i ma nang di amangboru nami, ise do tahe? Ama Simon. Ia do. Ompu Simon. Ama Simon. Oh, ni on Ompu Simon ma ni on itongkon. Kebetulan Ama Simon adong ala bentuk dia tulang dang. Oh, i do be. Jadi, ala waktu do, amangboru nami. Jadi i do na hudokhon di hamu keluarga besar ni on itongkon. Asa sisada dos rohamuna. Godang do halak paborhat na matua, hamu na sipatupaon. Alai ndang dos rohana. Jadi on gabe adong hurang lolo. Laos i ma dohonon nami tu hamu. Dos ni roha ma parjolo lului hamu. Asa sahat saluhut, asa tarjalo hamu angka pasupasu sian Tuhanta i annon di pudian ni iboto nami. So tung adong hamu lumobi ma nang di boru ni on ibotongkon. Ingkon boi do ra tong sude angka ulaonta. Asa saut sude. Molo hamuna annon ba mansai godang sipingkiranmuna. I ma di sipatupaon ba on do dohononku, songon dok ni na matua i, molo ulaon sisongon on, di pudina berengon. Molo mamereng jolma inna, ba sian bohina do berengon, sian jolo. Molo ulaon saur matua, di pudina i do ulaon. Molo denggan annon ulaon i, ba tarpasupasu ma hamu saluhut pinompar ni iboto nami. Jadi i ma dohononku da tu hamu da, angka ibotongku, angka berengku, nang hamu borungku saluhutna. Ingkon sisada tahi hamu, sisada oloan. Rap tu ginjang inna, rap mangangkat tu toru, rap manimbil. Angka amangboru, i ma sidohononku tu hamuna, ba hita pe do. Jadi mauliate ma, na holan sada, boi hita dua tolu. Jadi mauliate ma di Tuhan, marsangap ma Debata di ulaonta di bagasan tingki on. Dison angka laengku, ito, ro do hami hulahulamuna marga Aritonang. Di na tangkas huboto hami naung marujung ngolu iboto nami, disi do angka laengku ito, ro hami mangingati hamuna. Asa huboan hami hamuna di tangiang nami, asa ala ganjang dope ari na binuhulmuna, paima tapataru iboto nami on tu inganan paradanan parsatongkinan i. Molo hami hulahulamuna turut berdukacita di parmonding ni iboto nami on, jala hami pe martangiang, anggiat ma sai dijalo Tuhan ma iboto nami on di siamun na pinarade ni Debata di harajaon di banua ginjang. Mangihut tusi ma tangiangkonon nami do hamuna pinompar ni iboto nami on. Dilehon Tuhan ma di hamu gogo, paima tapataru natuatua nami on, iboto nami on tu inganan parianan parsatongkinan i, dilehon di hamu gogo, dilehon hahipason, dilehon pingkiran, marsada ni roha ma hamuna, marsiaminaminan hamuna, marsitungkoltungkolan hamuna, hamuna na marhahaanggi dohot na mariboto. Asa dapot i antong tu joloan ni ari on, didok situatua, tampulan ni sibaganding ma di atas ni pangiringan, horas ma hamu dohot na mariboto na marhahaanggi, tangkas ma hamu masiparingiringan. Tangkas do hubereng hami iboto nami on, nunga dipalumehon Debata be ganjang ni umur. Tangkas do i hutangihon hami, jala tangkas do i hubereng hami, nang hami pe hulahulamuna, tangiangkonon nami ma hamu saluhutna pinompar ni iboto nami on. Didok situatua, asa tio ma aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Di pudian ni iboto nami on, ditongos Debata ma di hamuna siganjang umur, jala tangkas ma i sitorop pinompar. I ma tangiang nami. Jala mangihut tusi muse. Di ari na binuhulmuna, hami pe hulahulamuna martangiang ma antong. Anggiat ma di ari na binuhulmuna, tiur ma ari, dos ma rohamuna, asa tiur pasupasu ni Debata pasahaton ni angka na mandontangmuna, nang hami pe hulahulamuna, asa sahat i tu abaramuna, abing ma i di abinganmuna, tungkus ma i di tungkusanmuna, pasupasu na sian na niontangmuna, pasupasu na sian Tuhan marhitehon hami angka hulahulamuna. Asa dohonon nami ma panimpuli ni pandohan nami angka laengku, ito, asa pinantikhon hujur ma i na pago di topi ni tapian. Tu dia pe hamu pinompar ni iboto nami on mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaurian. Asa eme sabatua ma parlinggoman ni dengke na mokmok, dilehon Debata ma di hamuna Tuhan ma na marorot. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Dung tapataru natuatuanta on, iboto nami on tu inganan parianan parsatongkinan i. Di hamu saluhutna pinomparna, sahat ma hamu mangampu panggabean, sahat ma horas. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna, adong dope hupasahat ma tu hamu angka laengku. Angka pariban nami pe na ro mandapothon hami di partuaon ni natuatua nami on, di ibotom on, namborum on, angka tulang. Nunga tung mansai gok do las ni roha nami di haroroon laho pataruhon poda lumobi tangiang, asa anggiat di pudian ni natuatua on dapot di hami sabona hasuhuton na pinangidomi i, pasahaton Tuhanta be tu angka tingki na ro di hami saluhutna angka pinompar. Jadi di hamu tulang, pasahaton nami ma, mauliate godang ma dohonon nami tu hamu. Laos dison ma dohonon nami tulang, mangido tolong parmisi hami. Molo tung so hudokhon hami pe hamu, ro manungkun hamu di hamu tulang nami, nantulang nami, nang pariban nami. Ahu di Selasa ma pasidungonta nian. Laos partuat ni natuatua on, i ma nungkun nami tu hamu tulang nami, nantulang nami saluhutna, i ma sidohonon nami. Mauliate godang ma. Mauliate. Mauliate ma nang di hita sude. Di hamu keluarga ni natuatua naung ditinggalhon ni na di pihak di saborngin on, ro hami sian punguan Partona, Rongkut Sanggul, boru, bere dohot bere-bere. Hami sian boru ma hami nuaeng ro naeng mangapuli rohamuna. Molo ro pangapulon sian Tuhan i do sijaloonmuna. Alai ala sesama jolma manusia do hita, wajib do hita masinasehatan, masiapul-apulan roha. Anggo hita di hajolmaon on, i do tingkina. Sude do hita ingkon mangadop Tuhan i. Alai adong na lambat, adong na hatop. Sada syukur nuaeng sidohononta tu Tuhan i, mandok mauliate, ala boi dibaen hami umur ni natuatuanta on sampe 86 taon. Kemungkinan besar nunga mardidi marnono be didok roha, molo lebih umur. Jala i do pasupasu na nijalo ni Tuhan, na nilehon Tuhan i di hamuna, keluarga besar ni angkang nami. Hami molo mandokkon turut berdukacita do hami, sai Tuhanta ma dapot jalo hamu angka pangapulon, Pangapulon ni roha di hamu, sai tutu ma hamu tutu diapuli Tuhan i rohamuna. Nunga denggan pe ari na denggan na dibul rohamuna laho paborhathon na tutu on, sai ari na uli ari na denggan ma i. Ari parlangka pasupasu ma di hamu sude keluarga besar, sian angka hulahula muna, sian sude na mangkaholongi hamuna. Anggo na tutu on do, molo sise umur rasa ndang pola dungu be roha alana, marondas nama hulala. I do na binoto molo marumur songon i. Jadi mauliate ma di Tuhanta, sai anggiat ma tutu songon na hudok nangkin, ari na uli ari na denggan si na nibulmuna paborhathon na tutu on. Tetapi ndang na mangajari dos rohamuna. Ia hamu angka nami na marhahamaranggi do sude angka keluarga. Ai di pudian ni na tutu on do sibereng angka na torop annon, molo dos rohamuna berarti tarida do hatuaon na ditinggal ni na tutu i di hamuna. Sai anggiat ma tutu ditangihon Tuhanta sude tangiang ni hulahula asa gabe dapotmuna angka tumpal, angka na sehatan, hahipason dohot rejeki tu angka na joloan ni ari on, diangan Tuhan i, melalui angka hata poda ni hulahula na sijalanmuna tu Songon i hata sian punguan boru Partona sian Dolok Sanggul, sai tanda Tuhanta ma di hamu hahipason. Mauliate. Di Tuhanta na mangalehon hita hahipason. Tarlumobi ma di hamu keluarga besar Ompu Simon Sihombing, di na tapaborhat inang na tuatua on, Ompu Simon boru, boru Nababan, tu adopan ni Tuhan. Dison apara sidoli, apara ma hudokkon tu boru nuaeng, marhite partuturonta i, hami do haha ni parhundulmuna marhite titi marangkup di tingki marhasohotan iboto on tu laenami Siluban Batu na hinan. Sada kenyataan di sude na mangolu ingkon marujung do i di hamatean. Ndang boi manang ise manguasai. I pe do didok Apostel Paulus tu huria na adong di Timoteus, tu anak haholonganna i, nunga hupaujung pardalananki ninna ibana, nunga hupasidung paraloan na denggan i. Aha ma ujung ni pardalananna i? Aha ma hasisidung ni paraloan na denggan i? I ma hamatean i. Jala hamatean i ndang marisurik. Didokkon Apostel Paulus do muse ujung ni hatana i, ramot hubaen haporseaon i. Songon i ma tong nang poda ni inongta on tu hamu angka ianakhonna. Molo tung so sanga pe hamu sada-sada i husintor, molo tung so sanga pe ditonahon tu hamu, alai marhite hata ni Tuhan on, disosohon ma tu hamu mangaradoti angka haporseaon i. Molo huida do sian parngoluonmuna siap ari, parbue ni haporseaon i diputik hamu do marhite inang on. Siala ni i gomos husosoi hami hamu, hupaingot hami hamu, hupagomos hami hamu marhite hamamate ni inang on. Hamu pe angka ianakhonna nang sude pinomparna, ingkon ramot ma hamu di haporseaon i. Asa boi muse songon on hamu paborhathon ni angka ianakhonmuna, angka pomparanmuna. Ai tung luar biasa do parborhat ni inongta on. 80 taon. Untuk zaman sonari luar biasa do peristiwa sada umur 80 taon. Siala ni i anggo parsirangon ni daging dohot parsirangon ni mudar i, apala doli angka itongku, Berengku, borungku, tingkos ma i tangismuna i. Tingkos ma i. Alana luar biasa do di na marningot hamu di angka na uli na denggan poda ni natuatua on. Hape tu angka tingki na naeng ro, ndang jumpang hamuna be i. Alai i ma sada na gabe alualunta mangaramoti haporseaon marhite angka na uli na denggan i, sapeon hamu ma i jala ulahon hamu ma tu angka tingki na naeng ro. Nang di na pasidung ariari ni inongta on hita ate, barani to. Sai ditorangi Tuhan ma roha nang pikiranmuna. Asa tong sisada pambahenan hamu, sisada pikiran. Asa tarida hinauli hinadenggan ni angka perjuangan ni ngolu ni inongta on. Ai molo pola do gabe mardua pikiran hamu, mardua rasa, ulala gabe sisurang i. Tapadao ma, padao hamu ma songon i. Masiaminaminan ma hamu, masitungkoltungkolan di angka ulaon na denggan i ate. Angka ito, angka parada, songon i ma jo sahat ni hatangku di hita, Tuhan Debata ma na mangaboi dohot mampargogoi hamu di tutu-tutu. Di aparan nami, suang songon i ma di parboruon nami, bere nami, di bagasan tingki sisada boru hita di ibotota on. Hape, molo tindakhon hami be, ndang hasuhatan dohot ni nasi roha nami, na pola ro ho ampara inang, dohot di ho bere, pasahathon hatam na balga i. Laos disosoi ho roha dohot pikiran ni hami, tarlobi pomparan ni natuatuanta on. Dohot hata ni Tuhanta na arga i dipasahat ho. Antong, aparanku ma na mangido Tuhanta na pasahat ho tingki na ro. Saut ma i na pinangidomi, hipas nama hami saluhutna di pudian ni natuatuanta on. Laos songon i ma dohonon nami tu hamuna, ama nami, ina nami. Ndang mangurui sanga ampara dohot di ho inang. Molo tung so ro pe hami martonga ni bagas manggokhon hamu, laos dison ma pasahat hami gokhon nami. Laos on ma gokhon nami tu hamuna di ari Selasa ma partuat ni natuatuanta on, pataruonta tu paradian na parsatongkinan i. Haroro jala hirim do roha nami di haradeon ni rohamuna mangadopi gokhon nami, i ma tu ari Selasa. Molo tung songon i pe pangurusion nami di hamuna ama nami, ina nami, jala molo tung mulak pe hamu annon tu ingananmuna be, iringiring Tuhanta ma hamu hipas sahat tu ingananmu. Songon i ma pangalusion nami di hamu ampara nami, ina nami nang angka boru nami. Mauliate godang. I ma na taulahon manang na tapatupa kesatuan ni ompunta i Sitoga Nainggolan i, Siregar, boru, bere dohot ibebere. Sidohonon nami inang, di partuaon ni natuatuanta on na saur matua on. Apalai on dope selesai i ma punguanta i na marmona taon hita. Hami marpangidoan tu hamu inang di bagasan tingki on. Holan adong buabuamuna nangkaning di partuaon ni natuatuanta on, hami pe songgop roha nami. So tung adong di rohamu inang na palambat tu hami mangeaki di partuaon ni natuatuanta on. Jadi molo tung songon on pe di haroroan ni punguanta inang di bagasan tingki on, tangkas diboto hamu do, torop do hita, adong do hita dua tolu. Alai molo tung hami pe na mangulahonsa di bagasan tingki on, hami marpangidoan inang, ba unang hita masisaritaan di punguanta i. Jala tamiang hami tu Amanta Debata di bagasan tingki on inang. Baenon nami do acara songon na berturut-turut berduka cita. Ganti ni andung sian tonga-tonga ni punguanta di bagasan tingki on. On ma sidohonon nami jumolo tu anggi niba di bagasan tingki on. On ma sidohonon nami. Paulala baen hamu ma. Na marhabot ni roha di parsaurmatuaon ni inanta na tahaholongi on, hami sian keluarga besar punguan Nainggolan Siregar bere ibebere na tongtong dohot turut berduka cita siala sirang pardagingon. Molo hubege hami dohot hubereng hami sian papan ama manang papan boru, nunga marumur inanta on 86 taon. Jala torop ni pinompar pe nunga torop. Molo dihabatahon nian nunga las ni roha sian umur i dohot hagabeon dohot di angka pasupasu na marragam i naung jinalona. Alai ala ni pardagingon i nunga ganjang umur ni inanta on na tahaholongi on. Aut ma nian saleleng ni leleng. Alai hombar tu haporseaonta, pangatur ni Debata ingkon on ma na dumenggan marhite hamatean i sirang pardagingon. Siala ni i saluhut dipangatur ni Tuhan na dumenggan di hamuna keluarga besar na tininggalhon ni inanta ompung ni si Simon boru Nababan on. Diapuli Tuhanta ma hamu. Dilehon ma di pudianna las ni roha marhite pasupasu na marragam. Di sangkapmu, di sita-sitamu, di pudianna. Gabe las ni roha. Di singkat ni di angka na uli na denggan. Molo hami pe umbege barita na uli na denggan di angka na salaon marhite pangulaon ni inanta on, parpoda parmeme do. Di siala ni i tu sada nama rohamu. Di pudianna gabe las ni roha. Molo apala di tingki on boi dohononta manang dohononnami habot ni roha ala ni naung sirang do pardagingon. Anggo ala ni umur nunga tung balga basa ni Tuhan. Pola do sampe 86 taon, bahkan pomparanna nunga mansai torop. Di angka parbue ni tangiangna pe nunga dijalo hamu. Di angka hahipason, di angka parsikolaan, parkarejoan, nang di angka pasupasu na marragam i. Di siala ni i dohononnami tu sada nama rohamu, dilehon Debata ma hahipason di keluarga, di angka pomparanna na so harusahan sude. Dilehon Debata pasupasuna i tu tiur ni ari di sangkapmu, manang na denggan pe paborhatonmu inanta na saur matua on tu inganan paradianan parsatongkinan. Basa ma Tuhanta, dioloi pangidoan ni pomparan ni ompunta Nainggolan Siregar i, gabe pangkorhon pasupasu tu hamuna tu angka na mangihut di pudian ni inanta na saur matua on. Dohononnami ma songon nidok ni na matua: Napuran tano-tano, rangging marsilangkoman. Manang na di dia pe pomparan ni inanta na saur matua on, na di huta, na di pangarantoan dohot di parserahan i, tongtong ma tondimu na marsigomgoman. Tung songon i di angka hata na uli, di hata na manungkoli songon hata turut berdukacita. Tongtong dohononnami songon nidok ni situatua: Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Didongani amanta na martua ma hamu, manang di dia pe, nang di pudian ni inanta on, tongtong ma hamu diparuhut. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Sahat manang na marsogot, manang na denggan pe. Leleng ma hamu mangolu, mangampu hagabeon, sahat ma hamu tu parhorasan. Hata on ditambai gimana? Di hamuna angka laenami dohot ibotongami. Mauliate godang ma hupasahat hami parjolo di hamuna. Di balga ni holong dohot di punguanmuna na ro hamu mamereng natuatuanami on, i ma sian punguan ni Nainggolan Siregar, nangkaning alani na porongkon Ompung ni Sipaneangan on. Alani i angka amang, angka ito, dipasupasu Tuhan ma, ditangihon Tuhan ma angka na pinangidomi saut ma i tu angka tingki naeng ro di pudian ni natuatuanami on. Suang songon i ma hami pe tong tangiangkononnami ma di hamuna sapunguan. Anggiat lam tu sada na rohamuna tu angka tingki naeng ro. Jala molo tung dison pe hupasahat hami gokhonnami tu hamu. Loas on ma angka amang, di ari Selasa ma partuat ni natuatuanami on. Harapirim do rohanami di haroromuna, i ma tu ari Selasa. Jala molo di naung laho mulak pe on hamu diiringiring Tuhanta ma hamu di inganan, di pardalananmuna i pas sahat tu ingananmuna be. Molo tung songon i pe pangalusionnami angka lae, angka ito, las ma. Songon i ma dohononnami. Mauliate. I ma tutu. Nomor 753. 753. Di pardalanan Jesus di jolongku, holong ni tanganMi manogu ahu. Nang di ngolungku, Ho do sombaonku, tung sonang mardalan rap ho ahu. Huboto do tangkas panoguonMu, ditiop Ho tongtong do langkatki. Sahat ro di ujung ni ngolungku, togu ma ahu jonok tu lambungMi. Martangiang hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhite Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia, marlompit tangan do hami di botari on, ale Tuhan, martangiang tu adopanMu na badia i, manghamauliatehon saluhut asi ni rohaM na pinasahatMu tu hami ganup marsadasada, ale Tuhan. Marpungu hami di bagas na martua on, mangkaliangi pangke ni natuatuanami. Di partingkian na lehet on, ale Tuhan, hupatupa hami acara keluarga, pasahathon hata parsirangan, hata parpudi tu natuatua na huholongi hami. Tuhan, ndang na manimbil hami sian haporseaonnami tu Ho. ndang na pillit haporseaonnami gabe mangkatai hami dohot na mate. Ho do tongtong ale Tuhan pujionnami di parsaorannami on. Antong ale Tuhan, di na mamungka, manongai, sahat tu na paujungkon acara keluarga on, hupagomgomhon hami ma tu Ho, asa Ho na mamasumasu. Tongtong hami ale Tuhan martangiang tu adopanMu na badia i. Di hami saluhut pinompar ni natuatuanami on, na dison nuaeng dohot na dohot sian hami. Atik ale Tuhan, mantak dosa hami maradophon natuatuanami on tagan di ngoluna. Nang songon i natuatuanami on maradophon hami anakkonna. Huboto hami ale Tuhan, nunga sampe tarsilang Ho di dolok Golgata. Muse mudarMu na badia i humongkop hami pardosa on. Antong, dohot ma hami buri dohot mudarMu na badia i ale Tuhan, di angka dosa pangalaosionnami i, asa tung tama hami hasahatan ni pasupasuM. Tangihon jala jalo ma tangiang elekeleknami on. Marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Patupa hami mantara, hamu na dua. Hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Ala dipangke dope on partingkian on di hita marpungu padopadop natuatua na tahaholongi on, laho pasahathon hata parpudi manang hata parsirangan. Songon di bagasan tangiangta ndang na mangkatai be hita dohot pangke on. Alai sian holong ni rohanta, anggiat ma di pudian ni natuatua na tahaholongi on di hita saluhutna pinomparna, dipasupasu Tuhan di angka dakdanak na metmet i, dipasupasu Tuhanta i, asa imburimbur magodang pe sahat tu na saur matua. Di angka na metmet i na marsikola, tongtong dipasupasu Tuhanta marhitehite na mangalehon bisuk hapistaran, asa boi nasida manguduti angka parsikolaanna tu angka tingkat na lebih tinggi dope. Di angka naung sae angka parsikolaanna, tongon angka mangalului parkarejoan parjampalan na tama, asi ma tutu tongtong roha ni Tuhanta Debata. Dipatudu ma jampalan na lomak, parkarejoan na tama, laho mambahen las rohana, las rohanta, las roha ni saluhut pomparan ni natuatuanta on. Di angka ianakhon pomparan ni natuatua on, naung tang umurna, nunga tingkina marhasohotan, sai dipatudu Tuhan ma sirongkap ni tondina tu angka ari na mangihut. Di angka partigatiga, sai didok Tuhanta ma tongtong pangomoan na tama. Di angka pangula, dipasupasu Tuhanta sinur na pinangga be na niula. Di angka parkarejo, tongtong dipasupasu Tuhanta. Ditambai angka pangkat, mambahen las rohana nang hita saluhutna pinomparna. Molo tung hurang tangkas ahu sian on mangidohon tu Amanta Debata, dipasusu Tuhanta ma saluhutna angka pangidoanta tu angka ari na mangihut. Asa songon dok natuatua ma, balintang pagabe ma tumundalhon sitodoan. Arinta do gabe molo olo hita masipaolooloan. Antong, di na laho pasaehon ariari ni natuatua na taholongon tu ari marsogot. Tuhanta ma na maniroi, na mamasumasu dohot na mangurupi hita. Horas ma hita saluhutna, mardongan mauliate hupasahat hami tu borunami. Hamu ende, nga adong dilehon hami teksna disi. Tahaliangi, tahaliangi. Tahaliangi. Sok kita. Unang apala songon kapamasamu sia. Dari sana i. Tu baribo di, tu baribo, ne, tu baribo. Baen ma parmusik nami. Molo adong tanda sihadi si nangkaning bertirang dohot i, tolu ayat do imana. Inong, ndang na boi hami mangkatai tu ho. Na maracara do hami, acara parpudi. Molo paborhathon ho, inong, nga dison sude pinomparmu. Au anakmu, ompung ni si Felicia. Dijalo Tuhanta ma ho, inong, di siamunna. Tinggal ma di hami tuami. Di tingki ni ngolum, Mansai godang do poda dipasahat ho tu ahu sandiri. Anggiat ma inang dipargogoi Tuhan ahu di poda dohot tona, adong do tonam tu ahu. Ahu do ompung ni Felicia. Tolu hamu anakku. Ho si nomor dua. Berarti di tonga-tonga ho. Molo di tonga-tonga, on ma menjembatani, nimmu do, sai malo ho. Angka dia, boi do anggina mandok tu abangna, angka na denggan, nimmu do. Pargogoi Tuhan ma di tonami inong. Nga sonang be ho. Tulus do ho. Nga malum be sahitna. Sai disuru ma, disuru ho ahu olo jam 4 pagi telepon ho ahu. Alap jo oksigenku, nimmu. Ndang laho be, ndang lapoku be oksigenmi, nga sonang be ho inong. Anggiat ma dijalo Tuhan ho di lambungna. Di hami pinomparmu, tarlumobi tu pinomparmu. Tinggal ma tu hami inong da. Sahat ma ho tu surgo i. I ma hata parpudi sian ahu, anakmu, ompung ni si Felicia. Mauliate, tamba anggiku se. Di bagasan botari on, pungu hami sude dison pinomparmu ma. Naeng mambaen hata perpisahan tu hami tu ho. Nian ndang na begeon be on ma. Mangkorasi ma sahalam da uma. Sude podam na nilemehonmi tu ahu anakmu sian Ampunan on. Sai manjangkon ma badan dohot partondionku da uma. Ndang loloanmu be ahu. Molo pas di pardalanan ahu, telepon ho, alap jo oksigenku nimmu. Ndang hea be jaloonku telepon sian ho manuru ahu mangalap oksigenmi uma. Sude podami, sai hupeop hami ma i, dapotan angka pabagana lomak hami. Suang songon i nang angka pahompumi, marbisuk i di na marsikola. Dapotan angka parkarejoan i tu joloan ni ari on da uma da. Jadi selamat jalan ma i uma, mangkorasi ma sahalam. Parmanusan hami. Ndang na mangkatai tutu hami. Hami tu tondi i ma hami mangkatai. Nang pe naung mate ho inang, tongtong do ho di ngolunami. Nunga marujung ngolu inang, sahat ma ho tu lambung ni Tuhan i, sehat-sehat ma hami, pinomparmu saluhutna. Sai denggan-denggan ngolunami sude. Anakkonmu gok haporseaon. Inang, secara khusus keluarga ni Ompu Beta mangido tu Tuhanta i, asa angka pahompumi sude amang inang, anak na burju i, anak pangoloi jolo Tuhanta. Sai marulak-ulak do inang roha tu ho mandokkon i. Sadihari pajumpang tu hamuna. Tangiangkon inang pahompumi. Tung sadihari hami naung berangkat nangkin tu dia, selalu hupangido tangiangmuna. Dijalo Tuhan i do i. Sai sehat-sehat ma hami saluhutna inang pinomparmu. Tung adong inang sangkap-sangkap ni pahompumi na naeng marhasohotan. Sai tulus ma i. Jala angka naung tang umurna tutu, ba, dilehon Tuhan ma angka sirongkap ni tondina. Di saluhutna di pangarantoan na sison naeng pahompumi inang, sehat-sehat ma. Nunga tangiangkon ho uju di ngolum. Jadi on pe inang, dohononku ma tu hamuna, inang na burju, inang simatuangku na lagu, selamat jalan ma di hamu, sonang ma hamu di lambung ni Tuhanta i, Sehat-sehat ma hami saluhutna pinomparmu, botima. Mangadopi na laho-laho ma Tuhan. Jadi do na mangkatai ahu inang tu ho. Pola ni do pandok inang. Di pinomparmu inang. Di pilihan do berengon ni angka jolma. Mangido ma hami tu Tuhan i, sian dia angka jolma na bisuk hami sude. Dohot jolma na marroha, mamora ni roha. Dos ma roha nami sude pinomparmon, i do pinangidoon tu hami. Dos ma rohamuna sian i inang. Dos pe roha nami nang di pilihan on. Dan Tuhan ma angka nidok ni tu hami sude. Di angka pahompu, naeng adong angka boli garejo, naeng angka laho tamat sikola, sian dia na tutu dia Tuhan i, angka na tasangkapi, asa na tua sude angka podami, dohot tangiangmi tu pinomparmon. Jadi, pangidoanku inang, jolo-jolo ma inang, dia ma hami sude pinomparmon. Sai siganjang umur ma hami pinomparmon sude songon umurmi. Jolo ma angka na burju songon burjumi. Asa ro ingoton ni angka jolma na dipodahon ho tu hami. Mauliate. Dison do hami inang marpungu sude angka anakkon inang. Jadi inang, godang do inang saleleng on inang. Jot ni roham hubani inang. Alai na inang, ijabukku do inang. Aha ma idokkon tu hami inang. Timbo ma sikola ni si Roneda dohot si Rani i. Dia si Kevin nian di Bubun. Sai hupodai do nian, nimmu do inang tu ahu inang. Didokkon ho do muse inang, ingkon dos do rohamuna nimmu. Alai inang, dia ma binotoku inang, didokkon ho do inang tu ahu. Dokkon na marhumeng, asa iberjalo roha ni tulang i, nimmu do inang. Hudokkon do inang i. Alai inang, dia ma binotoku inang. Ndang olo dope hatami inang. Didokkon ho do muse inang. Otik na ingkon dos do rohana ni rona. Asa tulus ahu nimmu inang. Jadi inang, ndang boi tutu inang. Te, ndang boi tutu inang. Iberjalo anakmi tutu rohana inang. Jadi mangido ahu inang. Laho ho inang. Sai boan ma inang di tangiangmuna, sai dos rohanami. Sai martan. Jadi inang, sai dos ma rohanami di pudian on inang, sai jolo-jolo ma inang. Songon i angka pahompum inang, sai anggiat ma tutu, sai olo iajari, sai olo ipodai, sai angka dapotan na karejo ma i dainangna. Jadi selamat jalan ma ho inang, selamat tinggal ma di hami, sonang ma ho inang di surgo hasonangan ni dainangna. Boti ma jo. Jadi perpisahan ma hami ompung tu ompung boru. Ndang laho hata hami dohot na mate, songon na didok ni bapa, alai perpisahan dohot ompung, au Simon, ompung panggoaran ompung, nga borat ni ompung, songon kata pepatah, yang sudah pergi atau meninggal akan dikenang selalu. Ompung, buat anak-anak ompung, ada borunya dohot anaknya, ompung dikenanglah sebagai ibu atau inang na burju. Begitu juga ompung, di hami angka pahompu ni ompung na ditinggalhon ompung, umkenang hami ma ompung gabe ompung na burju. Memang di kabar na di Jumat i ompung, tarsonggot rohanami di Pekanbaru. Alai disepakati hami na boi berangkat pola nama jo, alana dua ninimu na poso PC i, salah satu kurang sehat, Pung. Alai ari Minggu menyusul ma nasida tuson muse dohot pahompum Marbeta. Mungkin akhir kata sian ahu, Pung, selamat jalan. Ketemu ompung dohot Tuhanta Jesus. Selamat tinggal ma tutu di hami. Jala sai sehat-sehat ma hami sude angka pinomparmu, Ompung. Jala dan makin erat, makin solid hami pomparanmu sude. Mungkin i ma cara mauliate ma. Simon boru, dison do ahu boru siangkangan, Ompu Marben. I do on ma na boi dohononku hata di ujung ni ngolum on inong, tu ho nang pe so dibege ho inong, alai dibege tondim do i, pos do roham inong. Inong Simon, tung mansai balga do hujalo inong tangiangmu di tonga-tonga ni keluargaku, i ma di pahompum saluhutna, anakhonku dohot di pahompungku inong. Sai godang poda sian ho inong. Kadang inong, olo do ho songon na hualap, tugas na humarben. Olo borungku siangkangan, malo ho inang, manganju sude angka ibotomi dohot tinodohonmi, ninmu do tu ahu inong. I ma da inong. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on sahat tutu tangiangmi, pangidoanmi tu Tuhan ma. Anggiat ma tutu di pudianmon inong, lam tu sadana ma rohanami anakhonmu dohot pinomparmu saluhutna. Boi hami masianjuanjuan inong, masiaminaminan, asa tung las roham di surgo i mamerengmereng hami. Anggo ho inong, jotjot do hita inong. Godang, mansai godang angka hahuranganku di ngolum inong. Sai disesa Tuhan ma i tutu inong. Ndang na hubaen-baen inong. Na asa sehat do pingkiranmu, nang pagodang muse pingkiranmu. I do di rohangku da inong da. Jadi on pe inong, sahat ma sude tangiangmi di keluargaku, di angka pahompum nang dohot di pahompungku, pinomparmu saluhutna inong, Ompu Simon. Anggiat ma i tutu. Didokkon ho do tu ahu inong, molo mangalualu ahu tu ho, unang bedabedai anak ni si Partogi. Malo do i marroha, ninmu do inong tu ahu. Huoloi do inong, hupasip ma. I do tutu. Na parpudian inong, dijabuk ho hampir sabulan. Marusip ahu dohot na ibon i. Aha didokkon i muse tinggi ro inong. Nga adong haroa muse tinurun di sikola, ake naeng ro ninmu inong. Sahat ma inong, i do tutu rap mengkel hita dohot na ibon i di jabu. Sahat ma inong da. Dapot di tingkina di arina. Ditongos Tuhan, dipaas ma tutu pahompumi na ibon i, dipaas dohot. Ndang naeng sipaimahannami inong di pudianmu. Sai sehat-sehat ma hami sude, sai ganjang umur ma hami sude na tininggalhonmon da inong. Hami anakhonmu, borum, nang sude angka pahompum, sude ma angka pinomparmu da inong da. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Dijalo Tuhan ma ho di tangan siamunna da inong. Sidohononku na parpudi, selamat jalan ma da di ho inongku na burju. Selamat jalan ma di ho inong. Sehat ma hami sude pinomparmu, anakhonmu na tininggalhonmu, sai ganjang umur ma hami da inong. Dijalo Tuhan ma ho di tangan siamunna. Boti ma. Pinomparmu, keluarga besar ni Simaol. Baen parsirangan tu ho inang. Tingki on, dohononku ma tu hami terakhir, Ompu Simon. Parsirang ma be hita. Na jadi inang, rap marsahit do hita. Sonari na tulus be ho. Na lain do bisa i. Tangiang i ma baenonnami di ho inang, na sai jalo ho di lambungna. Sonang ma ho inang di surgo hasonangan i. Songon i ma angka pahompum on, tangiangkon ma inang, hita ma torop songon. Anggiat marsogot boi baen hami be on. Inang na lagu, inang parholong tu sinatukkon. Mulai di parhelaon au nangkin mangkon tu ahu. Olo kian do. Alana marsahit ia, terbata-bata do. Pasahat ma na. Inong, dison do inong boru si nomor dua. Inong, torus do jadi malo tu ahu inong. Sahat tu ahu mbodak lah pokokna inong. Marhata parsirangan ma hita Ompu Simon. Laho monding ho inong, ditelepon ho ahu. Daian i idokkon jolma si Ewi, inang ro i do. Marpingkir au, idokkon pe borungki, au do ra na idokkon i, idokkon na rohangki do. Marlojo hami do. Hudapothon ho, hudapot-dapot ni hami dagingmi do anggingku i do, na sanda i do. Mangkatai hita sai jumiro dongan-dongani ho i do. Mulak ma ra i do ningku ala ni garejongku i do. Olo ningmu tu au. Sahat au tu jabungku i do. Ndang sai jadi amonding ninna i do. Pintor manlojongi au i do. Jadi pos sian au i do. Nang pe sai jompo ho dongan-dongani i do. Pintor monding ho, marlojo ma inang, so i ma na. Tondimi haroa i do. Tu au, olo sai diparorot tu au i do, sahat tu hatuaonmi i do. I do. Siulaon adat do i do. Sahat tu hatuaonmon, sai diparorot tu au. Saotik hata hupaganjang tu hatangkon. Angka pahompumna so ra hasohotan i do, marumur i do. Sampe dipatupa ho do sipanganon. Laho tu anakku si Andri i do. Ala na ujung i, santabi jo. Tilahahon ma inang ampudangku. Ro ma au tu huta on dohot simatuangku. Hape holan sahat au tu huta on, naeng tubu ma anakku si Andri on. Mulak ma hami, dua ma hami tu pargaulan. Di pargaulan ma tubu si Andri on. Sai mamilang-milangi ma haroro ni inongkon. Ipatupa inongkon do sipanganon tu au dohot tu si Andri. Atik boha, tung i ma jo rongkap ni pahompungkon, gabe i hangalanna, inna roha ni inongkon do. Inong, di pudianmi inong, i pe dope taulahon inong. Jadi di pudianmi inong da, sai dijalo hami ma, dijalo anakku ma i tangiangmi da inong. Anggiat ma anakku si Andri, marhasohotan inong, nga marumur pe dohot angka tinodohonna. Sai mamasu-masu ma inong tondimi inong. Hita na mangkatai nama, tondimi nama inong. Na mamasu-masu inong. Jadi sahat tu hatuaonmon, sai diparorot ho do au. Ndang tarpatorang au sude inong i. Sude angka na hansit i, sitaon na hansit do. Alai di hatuaonmon, tabo do inong dipangkilala ho, mauliate ma di Tuhan na basa i. Antong inong, di pudianmon inong, sai dapot pasu-pasu ma hami sude angka ianakkonmu, sude angka pinomparmu, angka pahompumon, manang di dia pe saluhutna maringanan, sai dipasu-pasu Tuhan ma da inong, siganjang umur ma hami saluhutna, sai jolo di jolo ma hamu, pudi di pudi ma hami saluhutna, songon i ma na boi tapasahat. Sebelum ditambai. Alana nunga ditaruhon ho angka na hansit na tinaonmu saleleng on, jalo on. Molo ho inong na luar biasa ma ho. Hian posi ina na ho tu jolo ho hansit. Inong ho ma tu. Mangan anak songon inong ningku. Daong. Ima na. Siap tahu dah kuala. Ripu dari mana? Aku dong. Nama dia, berarti dia tidak memilih. Ujung na gabe diallanhon. Alai na parpudi on laku do diallanhon. Berarti pos do roham di Tuhan i, Tuhan i do mangalap ho, ndang ala ni gabe di tongkonan mangan. Akhirna, di marolop-olop ma ho mandapothon Tuhan i, au ndang tangis di au. Ya, lam jonok. Tingki na pataruhon ho hami, lam ngeri do perasaanku, alai tahu ma unang tangis di au. Asa tulus ho. Ditiop Tuhan i. Dibaen ma ho di lambungna i, di siamunna i da inong da. Sonang ma ho sude na sapodang. Asi ma roha ni Tuhan i. Dipasahat ma i tu hami i. Angka tangiangmi dioloi Tuhan ma i da inong da. Selamat jalan ma di ho inongku. Selamat tinggal ma di hami sude pinomparmu. Saluhutna. Siganjang umur ma hami. Boi nian hutiru hami otik. Unang pala sude. Molo boi tahe lobi angka inong. Lobi sian na binahenmi tu jolma, tu gellengmu, tu hami angka pinomparmu, lobi sian na binahenmi tahe boi nian hubaen hami, hutiru hami angka baenanmu. Jadi selamat jalan ma di ho da inong da, na taparpudi sian au boru si Risti. Boru Saputra.